The enemy is with his back to the wall. If we win this battle, all passages westward are ours. The key to success is the town to the south. Many high-ranking officers have hidden there. If we manage to conquer the town, the victory is ours. So, dann mir sagen, mir möchten in den Süden, oder? Genau do rein. Oh Gott. Un die kommen do von drei Seiten. Un Bombe hab ich aa. Mit 28 Ladungen. Жду приказа. Сапёры ждут приказа. Товарищ. Танкисты на связи. So, Mister Bandito, du, wart emol. Die deckt mer auf. Da wird fleißig bombardiert. Alter, wenn du dich ordentlich aufdeckst, dann rennt er blind rein. Un nach denen suchst du ewig. Un der Königstiger, aha. Есть. Ja, Kumpel. К манёвру готов. Der Sniper. Aber schafft er die? Артилеристи готові, товариш командуючий. Des war die Bude, gell? Und die Haubitze muss die fallen. Eine noch. Den Rest macht der Sniper. Nein. Bombenfeuer einstellen, passt schon. Сапёры ждут приказа. Ага. Есть. Довезём куда надо. Pass auf, ein Sniper-Duo. Und da hinten? Артилеристи готові, товариш командуючий. Die auf der 4, die auf der 5. Батарея к бою готова. Und meine Mamuschka hab ich nicht, oder? Батарея к бою готова. Und die auf die 6. Aber Reparatur hab ich doch keine. Сапёры ждут приказа. Aber das Gute ist, wir haben ein paar Ressourcen. Ja, die Munition geht ja so schnell nicht aus. Du, sag mal, ich hab doch Bomber. Kann ich die sinnvoll einsetzen? Ja, wollen zumindest nicht. Aber die da. Den mane, krieg ich klor, oder? Weil eine Flak seh ich do kone. Grad die Frage is, aus welcher Richtung kummt der? Вот так вот. Von do hinten, ja, wie praktisch. Oh Gott. Hab ich so gsehe. Meistens bringt der das gar nix. Батарея к бою готова. Wie schaut, der führt sich auf. Da gibt's was. Auf die Flak, tät ich sagen. Sehr fix, die zwo do. Also bumm, Flak beseitigt. Weißt du mi? Jetzt kann ich einhalten. Der kommt oder ja? Und Bombermarsch. Aber ich sag, da hab ich so wie kreidlich. Was hockt denn da noch was? Natürlich. Oh Gott. Natürlich die mobile Flak. Also, wollen wir verzagen? К манёвру готов. Bereit mache. Приказ понял, товарищ командующий. Hey, Sniper-Wurm, es kommt von hinten. Рота готова, товарищ командующий. Oder, oder, oh Gott, schön. Ja, man, ich mach die ernst. Жду приказа. Ja, man, nicht. Батарея к бою готова. Um 13:35. Wir ballern zurück. К манёвру готов. Ja, Panzerlein, was die Führer doch. Экипаж к бою! К манёвру готов! Ich glaub, irgendein Problem, oder? Wo ist denn dieser? Pass auf, Oberkommando sagt. Katjuschka. Артиллеристы готовы, товарищ. Aber da hinten. Alter, wo war das? Die Munitionsfabrik ist in Flammen aufgegangen. К манёвру готов. Ja, Bruder, schick naffa. Экипаж, к бою! Экипаж, к бою! Поехали! Артиллеристы готовы, товарищ командир. Артиллеристы готовы, товарищ командир. К манёвру готов! Поехали! Bereit mache, er rückt dor. Mit allem, was er hat. Экипаж, к бою! К манёвру готов! Alter, wer ist das da hinten? Eine Field Gun? Was ist das denn? Батарея к бою готова! Genau da drin, schee. Unverschämt, die haben mich. Огонь! К манёвру готов! Поехали! Der bombardiert mir doch meine Panzer weg. Mit was? Mit denen hier? К манёвру готов! Ja, ich sag mal, der Vorposten, wenn der mal geknackt ist, dann wird besser. К манёвру готов! Выдвигаемся! Батарея к бою готова! Bei der Fräulein Katjuschka wird dann in jedem Runden. Was möchte der? К манёвру готов! Выдвигаемся! Пехота готова, товарищ командир. Танкисты на связи. Батарея к бою готова. Hey Mann, willst du was? Вижу цель. Экипаж, к бою! Bitte, ein Königstiger. Батарея к бою готова. Расчёт к бою. Пехота готова, товарищ командир. Ой, Виктор. Готовы, товарищ командир. Экипаж к манёвру готов! Экипаж, к бою! Поехали! Разбомбили! Вижу цель! Пошли быстрее! К манёвру готов! Есть атаковать цель! Приказ понял, товарищ командир. Alter, was ist denn? Geh mir doch. Сапёры ждут приказа, товарищ. Oh, die da hinten, eine haben wir noch. Пехота готова, товарищ командир. Ja, der Sniper. Komm mal hinter, du. Да. К манёвру готов. Сапёры ждут приказа. Бой так говорить. Also, Bombe, bissje lew ich noch. К манёвру готов. Aber die Verluste waren hoch. Weil se an mehreren Fronten gekommen sind. Aber da unten. Da man steht die Plantage. Nebelwerfer. Granatwerfer. Und der Sniper. Und er rennt noch. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Сапёры ждут приказа. Артиллеристы готовы. Ja gut, unten hab ich zwei Geschütze eingebüßt. Bei dem Dauerfeuer. Ja, wer ballert schon? Was hat dann? Oder mehr als zwei? Ja, die tun anders, ja. Sehr fix. Батарея к бою готова. Bei der FC 200 Runden. Ich glaab, die sollten mer anfangen mit dem Massaker. Weil da unten is ja nix, oder? Ja, da hinten. Muss grad aufpassen, gell? Wenn ich ertrag, dann muss ich abhauen. К манёвру готов. Приказ понял. Бегом. Есть. Da sind wir, wir schießen doch. Артиллеристы готовы, товарищ командующий. Да. Пехота готова, товарищ командующий. Lass mich noch. Батарея к бою готова. Батарея к бою готова. Есть, товарищ генерал. Denne kriegt er dann die Salbe ab. Haut so mitten rein. Der Mann gibt er. Die Tankcrew. Ich kann sie beerdigen lassen. Артиллеристы готовы. Пехота готова. Так точно. Echt, oder is? Die do hinten sind noch brav. Ich weiß ja net. Mit einem schnellen Trupp do durch, ha? Und die do weghauen. Weil drunter oder nix. Also, Freund der Nacht. Батарея к бою готова. Jetzt muss was passieren. Ich mein, ich begreif das nie. Aber der Vorbar wohnt hier. Komm mit durch. Товарищ генерал. Bei jedem Runden haben wir keine. Haben wir gesagt. Пехота готова, товарищ командир. Alter, wer geht da? Так точно. Nein, in der Front. Ja, das aus. Быстрее! Und total beliebt. Батарея к бою готова. Огонь! Да. Sind wir hier hinten, ha? Ich begreif das noch nicht. Aber wir bringen bei. Да. Schicht im Schacht, mein Freund. Geht zumindest fort. Жду приказа. So, pass auf, meine Sniper stehen ja noch. Aber wir bräuchten da hinten. Есть. К манёвру готов. Truppen. Снаряды кончились. К манёвру готов. Ja, Trüppchen 7. К манёвру готов. Nimm die doch. Поехали. Есть. Довезём куда надо. Довезём куда надо. Und wir sollten zwischendurch mal wieder speichern gehen. Hinterher tut dir leid, wenn du gespeichert hast. Батарея к бою готова. Bada, mitten ins Wasser, gell?